Mejuah-juah man bandu kerina kam warga GBKP, i ja pa pe kam ringan. Bage pe teman-teman pendeta, pertua diaken, vikaris ntah pe detaser si sangana ka kam ersikap-sikap, lako nehken sermon perpulungen jabu-jabu. Berikut enda ipeseh kami me piga-piga cataten si banci nambahi persikapenta i bas nehken perpulungen jabu-jabu man jemaat-jemaat i bas inganta. Janah kekelengen Tuhan, terkhusus kam si enda denga masuk ku bas channel Retreat Center GBKP enda, subscribe-ndu gelah tiap-tiap minggu, tiap lit postingan kami si mbaru enggo masuk ku bas wall i handphonendu. Mari kekelengen Tuhan, sibenaken me sermon perpulungen jabu-jabu GBKP guna tanggal 5 seh tanggal 11 Februari 2023. Alu bahan Kuan-kuanen 3 ayat 19 seh ku 22, alu tema Kepentaren Mereken Kegeluhen. Siogeken lebe Kuan-kuanen 3 ayat 19 seh 22. Nina, Tuhan jadiken doni enda alu kepentarenNa, alu kebeluhenNa, itamakenNa langit i bas inganna. Alu pemetehNa ibahanNa maler lau belin, bage me embun si mereken udan ku doni enda. Erkiteken si e, o seninangku, ola kal sirangi kepentaren ras pemeteh, ola pulahi pe. E kap si mereken kegeluhen, kegeluhen si senang dingen dame man bandu. Seh jenda me bahanna. Sibenaken lebe alu latar belakang teks. Si pemena, senina ras turang, ula kita lupa maka bahan khotbahta enda ibuat i bas Kuan-kuanen nari. Enda lebe, ibuat i bas Kuan-kuanen nari. Maksudku ngataken sasi enda, gia kari isi Kuan-kuanen enda e me tentang penciptaan doni, kita nurikenca man perpulungen, labo bagi kita nuriken kitab Kejadin. Sebab adi doni ras kerina isina itepa, sikhotbahken si bahanna iangkat arah Kejadin, beda caranta nurikenca ku perpulungen, adi bahanna iangkat i bas Kuan-kuanen. Sebab Kuan-kuanen ia labo kitab sejarah, labo kitab si nuriken kronologi, tapi ia Kuan-kuanen enda lebih ku bas kebijaksanaan ntah pe kepentaren. Sebab sieteh Kuan-kuanen enda e me isuratken ntah pe ipepulung Salomo, janah sieteh maka Salomo i bas mpetandaken Kuan-kuanen alu sada perkataan i bas awal kitab Kuan-kuanen enda isuratkenna, ibenakenna alu sada perkataan maka kepentaren, kepentaren i bas bahasa Karo, tapi i bas bahasa Indonesia enda kebijaksanaan, kepentaren e me dalan. Kebijaksanaan adalah satu-satunya jalan. Bagi kira-kira tema utama kitab Kuan-kuanen. Jadi, bicara turikenndu pe kari kisah penciptaan, harus turikenndu alu tema kebijaksanaan. Dalan guna ndalani kegeluhen. Jadi, kepentaren ntah pe kebijaksanaan e me dalan guna ndalani kegeluhen. Janah Salomo erkesimpulen maka ulu kepentaren, ulu kepentaren e me mbiar man Dibata. Alu bage kepentaren e me karakter asli Dibata. Arah e kita lebe menaken nuriken teks enda. Alu kata si deban, senina ras turang, adi kita ateta ngusih Dibata si ulu kepentaren e, kita harus erlajar kerna kepentaren i bas Dibata nari. Memilih hidup di dalam kebijaksanaan, memilih nggeluh i bas dalan kepentaren, bali ras milih nggeluh i bas dalan si ngena ate Dibata. Enda intina. Jadi, orang yang cinta pada kebijaksanaan atau kata-kata bijak, si pelajarina lalap kata-kata bijak, ntah pe hal-hal si berkaitan ras kepentaren, kalak si bage situhuna nggeluh atena i bas dalan si ngena ate Dibata. Ayat 19 i bas bahanta enda isuratken, "Tuhan jadiken doni enda alu kepentarenNa." Enda si penting si perdiateken. Tuhan jadiken doni enda alu kepentarenNa. Tuhan ipakena i bas bahanta enda alu huruf besar kerina, enda ertina e me Jahwe, ntah pe Dibata Jahwe, ntah pe Jehovah nina bahasa Inggris, ntah pe the existing one, the existing one, ntah pe finishing God, artina Dibata si enggo selesai, lanai lit kekurangenna kai pe, Dibata si sempurna, Dibata si satu-satunya hal yang eksis, bage kira-kira. Ayat 19 ngataken alu jelas, kai si tuhuna tujun Dibata i bas si nasa lit itepa, khususna i bas Ia njadiken manusia. Adi si nasa lit itepa alu kepentaren Dibata, ertina maka kepentaren Dibata e, adi si nasa lit itepa alu kepentaren Dibata, ertina maka kepentaren Dibata e lit i bas DNA ciptaan e sendiri. Bage, lit i bas DNA ciptaan e sendiri. Alu ngangkai uga cara Dibata nepa doni ras langit enda, e me alu kepentaren ntah pe kebijaksananna, sieteh maka Dibata e me ulu kerina tinepana. Arah statement si megegeh enda ate Salomo gelah kerina kalak si megiken kata Salomo ngejapken maka lit kesejajarenta ras tinepa si deban. Adi bas kerina tinepa Dibata e lit DNA Dibata, berarti la bas manusia ngenca lit. Bas kerina tinepa si deban pe lit. Alu si e maka lit kang situhuna kesejajarenta ras tinepa si deban. Gia ningen kita e me tinepa Dibata si mehulina, si meganjangna, masterpiece, tapi bas pusuhta sigejap maka gia kita tinepa si mejilena kal, labo banci sianggap maka tinepa si deban teruken asa kita dalam erti banci uga apa pe siban. Labo banci rate-ate manusia nandangi tinepa si deban. Tapi pendekatenta nandangi tinepa si deban harus pendekaten si dem alu kepentaren. Enda me ipindo Salomo. Sipeduaken, i bas telu ayat si pemena bahanta enda, Salomo ersura-sura gelah manusia ula ngelupaken maka ia ras kerina tinepa si deban itepa i bas kepentaren, janah alu bage kita idilo guna mulihken ku kepentaren e. Adi kita ibenaken i bas kepentaren, tentu kita arus ndalani kegeluhen enda i bas kepentaren ras guna kepentaren. Salomo ningetken maka iangkai manusia min maka jantung kerina tinepa e me kepentaren, kebijaksanaan. E maka ketertariken utama manusia pe i bas geluhna harus me erlajar kerna kepentaren e sendiri. Sipeteluken, adi dage kepentaren e me bagian integral si labo terpisahken i bas kerina tinepa si lit, tentu alu pendekaten si e ka nge arusna manusia mengelola si nasa lit. Sebab tupung kita ngaloken kepentaren janah njadiken kepentaren e jadi biakta, i je me harmoni i bas kegeluhen enda terjadi. Janah i je me kita ngenanami kegeluhen si tuhu-tuhu e. Sipeempatken, mbue siidah contoh kinilapentaren manusia mabai kecedan si mesangat i bas kegeluhen. E maksudna bas bahanta enda, pentingnya manusia itu bijaksana. Karena ketidakbijaksanaan manusialah yang banyak merusak kehidupan ini. Banyak merusak ciptaan. Misalna, sada contoh kekelengen Tuhan adi iogendu i bas sejarah kejadin terkenal i Cina, asum sanga si e Mao Zedong jadi pemimpin Cina. I kira-kira tahun 1958, icanangken Mao Zedong enda me program lompatan besar i bas pertanian. Lompatan besar pertanian, em kira-kira programna sanga si ndai, janah empat hama si iakap mengganggu pertanian iperintahken guna ibasmiken alu cara si uga pana pe banci. Menci, rengit, laneng, ras perik, citcit. Sanga si ndai harus ikeriken. Segala cara banci ilakoken gelah hama enda masap bas kegeluhen. E maka masyarakat berlomba-lomba membasmi empat macam binatang enda. Efekna di luar perkiraan, khususna menyangkut perik cipcip. Kerina perik cipcip masap. Uga deba bahan masyarakat carana, pokokna perik cipcip enda bunuh. Erbage-bage hama muncul kenca kematen perik cipcip enda ndai. Erbage-bage serangga reh. Menurut sejarah, gagal panen terjadi i bas Cina sanga si erkiteken mate perik ndai. Kenca mate perik ndai, kerina serangga menyerang tanaman-tanaman petani, kai jadina terjadi me kelaparan si terkenal i bas sejarah negeri Cina, melala kalak mate. Hal si enda terjadi erkiteken lanai lit keseimbangan i tengah-tengah alam. Enda me efek adi manusia la erbahan jalan kebijaksanaan, tapi kepentaren jadi jalan untuk pendekatan kepada ciptaan yang lain. Bage pe program rekayasa genetik umpamana, enda belakangen melala sidah rekayasa genetik. Umpamana ternak bas peternakan, dunia peternakan me bage, manuk lanai perlu kawin, pake resep saja enggo ernaruhen. Binatang si deban, babi, lembu, kai kerina enggo pake rekayasa genetik, erbahanca maka ia umpamana pedas mbelin guna meningkatkan produksi daging. Manuk umpamana usia sangat dini pe timbangenna enggo mbelin janah enggo banci dayaken ras si debanna. Memang bas sada sisi produksi pangan meningkat drastis, tapi i bas penelitian arah sudut kesehatan, efek samping berupa munculna penyakit-penyakit berbahaya man manusia terjadi. Penyakit-penyakit enda efekna kerusakan organ-organ penting bas tubuh manusia. Mbue denga contoh si deban si nggambarken kinilapentaren manusia mabai kecedan man tinepa si deban. Tentu enda pe kari banci kembangkenndu melala denga contoh manusia si la bijaksana erbahanca kehancuran semesta. Umpamana, adi searchingndu i bas Google, lit sada laut i antara Rusia ras negara-negara Kazakhstan, sekitar-sekitar Rusia enda, lit laut si akhirna kerah gara-gara sumber pemasuken lau ku laut enda ialihken, umpamana. Akibatna, laut ndai enggo hancur tuhu-tuhu, e maka muncul me gurun erkiteken kai kadar garam i bas laut ndai tetap denga je tading, la lit kegeluhen si banci berkembang i je, efekna luar biasa man negeri e. Jadi, kekelengen Tuhan, mbue denga si idah bas dunia pertanian umpamana, uga ketidakbijaksanaan manusia, manusia hanya berorientasi kepada produksi, tapi melupakan keseimbangan alam, efekna kerusakan permanen. Ras enggo sulit kal man manusia mpekenasa. Enda me kuakap piga-piga si banci kari sikembangken i bas bahan perpulungen jabu-jabuta ngataken maka penting kal manusia memiliki kebijaksanaan. Senjata menolong bila senjata itu dipegang oleh orang-orang yang bijaksana. Tapi di senjata dipegang oleh orang-orang yang tidak bijaksana, senjata itu dapat dijadikan memusnahkan manusia. Jadi enda me kuakap, kekelengen Tuhan, si kembangken i bas PJJ-nta, piga-piga catatan enggo ibahan kami, mbera-mbera lit gunana man bandu, aku Pendeta Sinar Rahagan Tabarus, ngataken selamat ersikap man bandu kerina. Mejuah-juah.